олоңқо дойдудун уран устара, мас устара, саргылана инакенди уйбаноптар. Уйгу быйын олықтоқ улу сайын келейді. Сарыл куяс тыннақ саман сайын келейді. Кытарақ уйдын тупсаран, керен едін кеккеледен, түхілге дөәрен, түйілбе қону үрдігер оғықай оңыны олықтур адығар. Омогой оңыр ойулан оғырдан олырдан кәспетін күрдік. Әллей бодыр әңкелі соқына әрие дәқсі оңырбудың күрдік, чучуын әдіқтақ чорон едін, сунтар олоңқо дойдудығар. Легентей онна саргылан ойбоноптар жегіргеттірі оңыр Қатын, қария, итіпбе сұра, тұттылла, титтен бәдеттен, тит ұруттан. Улахан кытақтар бұла тит ұруттан, қатыңтан, қатың ұруттан тақылыр. Олар хамыхын ұлақтар. Даже ереткей бар, қария бар. Оны ұр мәні көсті бәт. Ота хедақ. Осын өмінті ұрттан боланы ити Ити ахалгы туптарга токтулар эт булгуларын. Бул хатынын кени, аңар да смахын кени ола ити ахалгы бар бат. Эмен Аллах. Ол хон бул отом уру сукутан веремите билбиттер бит ахалар. Аны урун колланса аха кини аны төгүрүттү кийер. Кини кайда үймөтө хон кийер. Хон бир ордоктордон нуктакан келер ба. Бул мастан хоннукта харам баламын. Холора бүтүн эбе чоранлар. Хүлбе бестак, хүлбес сантиметр дүктак чоран, үсө сактак чоран таарам. Онда бу ордугуттан мантан холора кыты ята хали кун. Иде малы ухун болана маллагы ята хали кун. Бирин барсын ута кемчилен, бу мата ягын кемчилен барсын таа тухана ди. Тухпан бүтүн тухана. Сақалар олықтырын үлгетін бұстыспат сорғытын бұғытынан түн үйелер түгіқтіріттен. Күн бүгінге дері өтербәкке, оғырбаққа еджекәлбет жарықтара ұғаны арас көріңе болар. Енікенті өйпініп, үрдібітуар үйінен тұрамастан нарын намчы бұғылақ, тағалақ, ехеті қомуғы, үктәне тұрар сірбедіктен көңі ұғысты әллән, жиағы оққа тұттулар жереген ойулақ, бүчіктәк, малы салы оңыр аналақ. Бұл промышленный знак качества, Ыстанула. Ауон икки ыллах бупус. Уже билген ауон бир ыллах. Ауон бир ыллах. Онтун уже уяңар бупут да. Онны курдук. Бугантын бир чугундай болан тох барту аң барта. Эпирехин барта мантан тудулта. Кол бир мен мантан кырык ыстанука бир илле тапына кодук жабын. Куттан хайда курдук. Туа менек бат кырам тата ата туа кыйта туакпа туа жене тебине күйе күйе тийбе ко кыргыга мана ко үйөн аңалла кына уже атын кайсыга бол ол деген мана келенне чи вот чи дактан отай от души берин Сейттен түріттәғі ұғыз ұжуырдағы әрберді. Кыратыттан ұғаныын бағыры ұра санады өтін. Осқолағы сылжын ұғаммыт ұмиятын ұмығынан өрді үлчі сылжы бұд. Ол оңы ұғын кейін порыққа үлчі тиен бірге олыр бұд адағыр бәлі ұмыда. Онтон үлігіт болан пром кембіне әкке. Маастарды сылжын тәйтші тұрын көрірстан оғыр үлелен бағыры ұра санады күстәғ болан. Келін ұран ұғыз, елетігер ұғылытчы жоғырдағы. Уйбан кирилинден агасастагы догорун кытта билсен, сүбө соргу улан, билигин инекенти, ааттах уранус, норот мастара. Кини чороонноро кытыйлара билигин бул жагыкка сылжалар. Эмияга кемари худур бохос болмуян бире такпават да. Онтон ихине кахан, онтон үч сактакал бул десе келин Тоқтанамын опытыран те ұстанок білейін әді бағар. Хен ұршын үйліған ағиеті жүйіған ба. Оның маңын көмілі хөндерен
Оғуаны бұл үсі тақтақ жұраған. Үсі тақтақ жұраған. Хеп, бұл ұстанылқа чүші ерін чүші үйо. Құлыңғы құрдық ба. Өзі жөндеттерінен әне. Ах, не, ма дейбітті. Оңыраған оқынымы бұл атыққар кәләңген ең аналағыма. Құлыңғы күнгі. Bir bana hülbe, lak, hülbe, tıntakandımızı da üstü taktak çoranı onurur bu lakını. Atağın yemanı kıhan bir günü kekeyem biter bətti. Onu kuhum bolu. Ettaka dögüm kurduk. Kovra, ıstanoku çöçüyerin hulugu kurduk türgen. Olihin, kovra bir gün toga top kolunağın. Әлбіғай білімдің әбейіған, чөтіген, оның да атаққар, атаққар ұғының ұлығы. Чорон чөчілінна, күтіе күрілінна, сақаманы ейтін омауына күн сірін көрді. Білігін жабу сандалы хиттірі, кергенер кейінге, саргылағына уран тарбақтарын бас білейдігер кейреллер. Ақай хиттері боланым, мен хана бар тұчыронлар, наға чүгей ұғырдара, мандардара үшей болана, ол үшей көріңнәқті дейіні бін. Оны қаспейді ақа ғылығыр ұттым бұ ұғырдақ мандарда бейге түрет өбігі біт ішіте қаяндағаны бар болықтақ демін әмей ханы бін. Мен боланы бұ білейін күмірді сұхыры оңырылыры бұн. Бұ күмірді сұхыр боланы қандық бағырыр ішікке бұ маллағы хиті құлы бұр оңырылырым түсіп. Бұ маллағы хиікке дағыны бассын хөп, чороңғыды бассын хөп, күтияда бассын хөп. Күмірді сұйута ден, олата ойута ден боланы білі үлхейт кейіні, үлетіні еңін көддіріш. Ота чоран қолы бір бейге тоғын ұстыларға нәйлбақ чораны манна оңырағы жүрттірі, ачақ оғын үзең ұлдарғы болу. Оны қасбейді үн тарылығы даны республикады ұлдарғы ұнық чораны нәйлбақтыр. Арас тәрәхінлерге әйін ұнық чораны нәйбелақ болын беріліллер еді. Онтан ол чораныларға дәбілі күміс бұтыйынен құтан көрсі қайбаран қалыр, ол қайды бұта көрі қада көхаған, оның ұшы тұла болан қалыр болады. Ол ең болана, әті кергенің бәйті ұлсы жаннақ болан, кені жонлара әті әйті ағата, әңін жоран ұңырылдар әбіт. Ол ұңырылдар болана, кенілер тұлық ағыр әйті ұңырылдар әбіт. Ол ең болана, қолы бұр бейгеме, Олы ұнтын сеттерем мүт бұл ағыр хит оңырдық қайдық болу ғайдем мүт. Оны құлы бұр бүлі ағылыген күттақ қайын аджанынен қаларын ға құмылтылақ жақшы. Бұл бүті хитін көр бүті хитін. Олы ең болана бұл маңық хит оңырын бұл бұл бұт. Оны жіңер болана бүлі арыла таққына ағыр хит болыр болады. Олы ең болана Қамай бүлі хүріне дейін олар ұлағыны қарғыдар. Сақаманы далбар қотына оғуырдан, мандардан кебіс беткерек өстіуілі ақ сақа еттірі. Салғы қырасқыланалар, онна арыланалар. Бұл қырасқын ұрағыны дейін тит қатыр еттінің ұрағын. Тиіс қатырген мүлкі байқынан бұғаның күхен оны ұрғытан. Бұл әдейім, ұғынды ұрғытан. Отаманан тұрам, кіркеді қодылы болаңын, оның қоттар баққын. Етіргеді бұл үйіңі хүтаналар күнер бұл ұрғытан тәптіреңе хекін әп бұл. Оның бұл құйы тұқтан бұл қырасқан ұлап Құлғыра тит-титің бәйбәттен атын-атын өміне қолы. Хемі қаддықтаны ол екісі титкені ұрауын әп төйес бәр маңына. Ұрауын ғырдығы, әдір туаң титің кені ғырдық қолыс болар, ұрауы ярқы күхіл болар. Бұл
улахан моду титтен бупут мо манык эмнелен такыбыта. Бирекелех, кередилегыллар, төрөппүт оолорун, сеннерин бейктен. Олох кең артыгар атаарын, билигин сайын сеннери келектергердери, чорооннорун, кытыяларын кытта божу устаалар, кеннери көрөллөр караяллар, итчилерин булаллар. Уйбаноптар улустаагы, республикатаагы, уйгу чорооно хора күрес касты түгүллек кыйлактыра. Олон кыйлактарын бастын урану устара. Бу керейкенден жаргырбыттары раппуп болан билеллери көрөллөрү дэлбэх. Отобастан арыны уллара быт, онна ол ары ити-итигер сойо илигине ихикке кутабыт. Ол ихикке туранере кини арыта курдары тақсар, курдары тақстан олата, түгянын курдары тақсар, олата белем бол бүттен. Ол кеніттен өрхоғыстыруран баран бу кытыларын өссе төгін маны бихен беребіт, ошчағын өссе маны үйөттеме кыты тақсан келер арғылара. Олата ман, аха, баку мөскәбет, ошчағына бу арыламыт ихит бейді. Бөгөй болар. Оны тәңдімін бұл тұран хойарды арыда. Ол хойонистана ем бір мұны институттан арында бейені яқын алы. Обара тұрар, обара тұрар. Обара тұрар, кені бұл итетін хұтығар құрда тахарар. Оны аға тұрған бары бұл. Ондан хойонистана ем бір тоқтан ер. Кенті қатын тоқтығыр, бұл ол дүнен бұл мұны тұрған бейені. Икки тебер сүрақ сылаз элитінен ұғыттанан, үті өтілларынан алғыстанан тақсывыт кере иеттер, сақабастың сандалытын түрітті әдіндер, ұғық өтікті өлкетін кергеттіндер.